Цыппӕрдӕсӕм ӕнусы тугмондаг Тимур аланты зӕххытӕм куы рбабырста, уӕд адӕмы тӕригъӕд ӕмӕ ниуынӕй фыдӕлты зӕхх ныккӕрзыдта. Чи ма дзы аирвӕзт, уыдон хӕхты цъассыты ӕмбӕхстысты, фӕлӕ уым дӕр удӕнцой не ссардтой. Тимуры цардиртасджытӕ куыд фыстой, афтӕмӕй алайнаг зӕххытӕм ӕрбабырсгӕйӕ монгойлӕгты ныхмӕ ӕрлӕууыдысты ӕфсӕддон фӕтӕгтӕ Буркан, Бурибери, Таус, Палат ӕмӕ Кулу, фӕлӕ сын ницы сӕ бон уыдис. Иу алайнаг ӕфсӕддоны ныхмӕ лӕууыд 100 монгойладжы. Фӕстаг бырстмӕ ӕрбакодтой 1400 азы цӕгат ӕмӕ хуссарырдыгӕй. Аланты паддзахад фесӕфт, цӕрӕнбынӕттӕй иу дӕр нал баззад. Цыбыр рӕстӕгмӕ афтид зӕххытыл ӕрбынат сты кӕсгӕттӕ. Алантӕй чи баззадис, уыдон та хӕхтӕм ацыдысты. Тимуры ӕфсӕдты ныхмӕ нӕлгоймӕгтӕм сӕрӕрлӕууыдысты сылгоймӕгтӕ дӕр. Сӕ цоты ныккӕндты ӕмбӕхстой, сӕхӕдӕг хӕстмӕ цыдысты. Сывӕллӕтты кӕцыдӕр хай монгойлаг ӕрбабырсджытӕй фервӕзын кодта алайнаг сылгоймаг. Фӕстӕдӕр ӕй схондзысты Задалески нана. Ӕмбӕхст бынӕтты кӕуыл хӕст кодта, уыдоны ӕртымбыл кодта ӕмӕ семӕ ног цӕрӕнбынат агурӕг араст ис. Абони Задӕлески хумӕтӕг бӕрӕгбонӕн ӕй, фал ачӕ анз исӕнхӕст ӕй 601 анзи, кӕдӕй Задӕлески нана фӕззиндтӕй ма Задӕлески нана мӕнӕ ачи хонхи ӕфцӕгбӕл ӕрбахизтӕй цӕфсгӕ будурӕй сувӕллӕнтти хӕццӕ ӕма мӕнӕ Задӕлески бунмӕ морги лӕгӕтзӕгӕ уоми сӕ баримӕхста ма сӕ хеуони хӕссун райдӕдта. Хеуӕдӕй ардӕмӕ ӕхсӕзсӕдӕмӕ инсӕй анзи рацудӕй. Ӕма берӕ рӕстӕгути уоми фӕххаста, уӕдта мӕнӕ гъӕу адӕн ку фӕззиндтӕй, ма гъӕу ку фӕззиндтӕй, уӕдта гъӕуи адӕн ардӕмӕ искодтонцӕ ма и хӕдзари исаразтонцӕ ма сӕ и хӕдзари ӕринцадӕнцӕ сувӕллӕнттӕ хе уоми схаста. Ечи сувӕллӕнттӕ ку сбайлӕгъӕнцӕ, уӕд фӕппурхӕнцӕ ӕгас Дигорабӕл, ма Дигора уонӕй нӕуӕгӕй исирӕзтӕй. Ӕма хеуӕдӕй ардӕмӕ алли анз дӕр Задӕлески фӕууй ӕ бӕрӕгбон, ӕ номин фемесунцӕ. Ӕма уӕхӕн анз нӕ адтӕй, ӕма ин ӕ бӕрӕгбон не сӕнхӕст кодтонцӕ, ӕма ин ӕ ном не ссердтонцӕ, зӕгъгӕ. Ӕма хе уомӕ гӕсгӕ Задӕлески адӕммӕ хе уӕхӕн устур хъаурӕ разиндтӕй, хече бӕрӕгбон ке некӕд цох кодтонцӕ, ӕма абони уӕнгӕ дӕр ке имистӕнцӕ. Задалески нанайӕн йӕ ном ничиуал хъуыды кӕны, фӕлӕ йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ хъару ӕнустӕм дӕнцӕгӕн баззадысты. Бирӕтӕм ацӕргӕ сылгоймаг кӕсы, фӕлӕ таурӕгътӕм гӕсгӕ уыдис ӕрыгон алайнаг чызг. Уыцы сывӕллӕттӕ, стӕй нана йӕхӕдӕг дӕр чырыстон диныл хӕст кӕй уыдысты, уымӕн ӕвдисӕнтӕ ис таурӕгъты. Быдырӕй хохмӕ, хохӕй быдырмӕ, ӕфцӕджы сӕрты Задӕлескмӕ ӕрхӕццӕ. Зарӕджы текстӕй нӕй бамбарӕн, нана сывӕллӕттимӕ кӕцӕй рацыд, уый. Йӕ раиртасыныл бакуыстой историиртасджытӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цардысты Джулаты быдырты. Пысылмон арӕзтӕдтӕ уым фӕстӕдӕр сарӕзтой алайнаг горӕты пырхӕнтыл. 1958 азы уый сбӕрӕг кодта Евгений Крупнов йе мкусджытимӕ. Уӕллаг Джулаты стыр мӕзджыты бын цы аргъуан уыдис, Уый цур стӕй йӕ мидӕг дӕр ссардтам адӕмы стӕгдартӕ. Уыдоны руаджы бӕлвырд сбӕрӕг кодтам, монголты размӕ ам бирӕ рӕстӕг европеоидтӕ кӕй цардысты, уый. Ахуыргӕндты иртӕстытӕм гӕсгӕ мӕнӕ ацы быдырты кӕддӕр уыдис стыр горӕт Джулат. Уырдыгӕй нана рацыдис Задӕлескмӕ. Ӕнцон кӕцӕй уыдаид сӕ фӕндаг, фольклористты хъуыдымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ уыдысты сӕдӕйы бӕрц. Уыцы хатдзӕгтӕ скодтой таурӕгъты бындурыл. Махмӕ ӕрбахӕццӕ сты дзыхӕй-дзыхмӕ цӕуӕг хъусынгӕнинӕгты фӕрцы. Задӕлескы цӕрджытӕй, зӕгъгӕ, чидӕртӕ сывӕллӕттӕй сӕхимӕ акӕнынвӕнд дӕр скодта, фӕлӕ дзы нана никӕй радта. Фыццаг лӕгӕты цардис семӕ, стӕй сын адӕм цӕрӕнбынат сарӕзтой. Чырыстон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, чи басгуыхт, ахӕм адӕймаг йе цӕг дунемӕ куы араст вӕййы, уӕд ын дины кусджытӕ йӕ зӕххон царды хабӕрттӕ сбӕлвырд кӕнынц, цӕмӕй сбӕрӕг уа, сыгъдӕг удыл ӕй банымайӕн ис ӕви нӕй, уый. Таурӕгъгӕнӕг Саулаты Дзӕрӕхы ныхӕстӕм гӕсгӕ, гыццыл куы уыдис, уӕд хистӕртӕй арӕх хъуыста, Задӕлескы дзӕппазы сӕлгоймаджы стӕгдар кӕй ис, уый тыххӕй. Рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ зӕгъынц, чырыны чи ис, уый ӕндӕрхуызон нӕ кӕны. Уый у сыгъдӕг уды миниуджытӕй иу. Нанайы хӕдзар ивгъуыд ӕнусты ныккалдис. Уӕддӕр ӕм не мдугонтӕ бакувынмӕ цыдысты. Адӕм раджы бафиппайдтой, Нанамӕ йӕ курдиат сӕххӕст кӕнынмӕ чи бацӕуы, уыдоны ӕнӕдзуапп никуы ныууадзы. Дыууӕ минӕм азты профессор Хацырты Анзоры хъӕппӕрисӕй ам сарӕзтой хӕдзар-музей. Кӕд йе ддаг бакаст хуымӕтӕг хӕдзары хуызӕн у, уӕддӕр дзы хаттӕй-хатт диссаджы хъуыддӕгтӕ кӕй ӕрцӕуы, уый адӕм фӕдзурынц. Мӕнӕ ӕй нанайӕн йӕ хӕдзары цардӕй ами. Ма ин уой фӕсте мӕнӕ кӕстӕрти ка адтӕй, байархайдтонцӕ ма мӕнӕ хӕдзарӕ кӕми адтӕй, уой ин фӕстӕмӕ искодтонцӕ, байцалцӕг кодтонцӕ ма куд уинетӕ, уотемӕй ӕримбурд кодтонцӕ рагон ирон хӕдзари чи дзаумай адтӕй, чи хъӕппӕлдарӕс дардтонцӕ, уони бамбурд кодтонцӕ ма сӕ мӕнӕ равардтонцӕ. Мӕнӕ ма ку рцӕйтаудта уинетӕ ма есе дор бунмӕ ку ниххезӕн, чи мӕнӕ дорес ма куд зӕгъунцӕ, уотемӕй ечи дорбӕл байзадӕнцӕ нанайӕн йӕ арми тъӕпӕнти фӕдтӕ ма ниццӕунцӕ уордӕмӕ, бамбӕлунцӕ, ракорунцӕ ма се агъаз кӕнуй нана кайӕй ейӕ. Адӕм абон дӕр диссагӕн хӕссынц нанайы фӕлмӕн зӕрдӕ. Йе цӕг дунемӕ куы ацыдис, уӕд бирӕты бафӕндыд, цӕмӕй йӕ бынат афтид ма уа. Йӕ фӕстӕ дӕр хъуамӕ баззадаид, адӕм кӕмӕ цыдаиккой, ахӕм сылгоймаг. Комы цӕрджытӕй-иу йӕхӕдӕг исчи ныллӕууыд уыцы бынаты. Афтӕ кодтой суанг ӕвдайӕм азты онг. Диссаг у, фӕлӕ ам цы аргъуангонд сарӕзтой, уый дӕр сылгоймӕгтыл аудӕг Мады Майрӕмы номыл конд ӕрцыдис. Цыма уыцы хӕс нӕ ирвӕзынгӕнӕджы ныййарӕг йӕхимӕ райста, афтӕ рауадис. Куы рамардӕй, уӕд ӕ бунати ниллӕудтӕй ӕндӕр силгоймаг. Ӕма хеуӕдӕй ардӕмӕ уӕхӕн фӕткӕ рацудӕй ма ку рамӕлидӕ нӕ номбӕл ка фӕууидӕ, уӕд ӕндӕр силгоймаг ӕ бунати ниллӕууидӕ, ма хе уой дӕр нана худтонцӕ, цӕргӕ дӕр фӕккӕнидӕ мӕнӕ нанай хӕдзари. Уӕдта фӕстаг ма ка ниллӕудтӕй бунати, е рамардӕй мин фарасадӕ ӕвдӕймаг анзи. Ма уой фӕсте ӕвӕрд неке бал ӕрцудӕй бунатӕй ӕти, ма уӕдӕй ардӕмӕ ӕ бунати силгоймаг ӕхе нур ӕ номбӕл нӕбал фӕууй хеуоч хӕдзари. 1999 азы Текъойты Русланы хъӕппӕрисӕй Мады Майрӕмы райгуырды номыл ам сарӕзтой аргъуангонд. Текъойы фырты цур ӕрбалӕууыдысты Задӕлескӕй рацӕуӕг амалхъом адӕймӕгтӕ. Аргъуангонд гыццыл у. Кӕрӕдзи фарсмӕ дзы ӕхсӕзӕй зынтӕй ӕрлӕудзысты. Фӕлӕ Задӕлескы нанайы бӕрӕгбон ардӕм уӕддӕр бирӕ ӕрӕмбырд вӕййынц. Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы алы къуымтӕй ӕрцӕуынц диныл хӕст адӕм. Хаттӕй-хатт дзы фӕсарӕнтӕй ӕрцӕуӕг уазджытыл дӕр фембӕлӕн вӕййы. Ам скувынц, фӕлӕ нанайы хӕдзармӕ ӕнӕбацӕугӕйӕ фӕстӕмӕ ничи аздӕхы. Абони бон Задӕлески нанай ном ерунцӕ ӕрмӕст Задӕлески адӕн нӕ, фал ма имӕ ӕрӕмбурд ӕнцӕ ӕгас Иристони алли рауӕнтӕй, уӕдта ма имӕ фӕсарӕйнаг ерӕ Дигорӕ кадӕр ес, уонӕй дӕр хъӕбӕр берӕ адӕн ӕрбацудӕй. Мӕхе уой туххӕй уони ка ӕрӕмбурд кодта ма уонӕмӕ ка фӕдздзурдта, уонӕй нӕн хенур абони устур боз нӕ зӕгъун ӕнгъезуй. Абон бирӕты фӕнды, цӕмӕй Задӕлески Нанайы сыгъдӕг рахоной, фӕлӕ уыцы хъуыддаг иу бонмӕ кӕнгӕ нӕу. Алы аз ардӕм ӕрбацӕуынц, цӕмӕй бакувой, кӕддӕр нӕ адӕмыхатты фесӕфынӕй чи бахъахъхъӕдта, уымӕ. Ирон зӕххыл йӕ ном никуы фесӕфдзӕн.